Ua ntej nej yuav yuav guitar no ces nej yuav tsum paub peb nqe lus no. Nqe lus thib ib yom, nyob zoo cov kwv cov phooj cov ywg sawv daws yom, nej ib txhia kwv nej kuj sau ntawv rau kuv hais tias yuav mus xaiv lub guitar zoo li cas es thiaj nrov zoo yom. Ces nej kuj tsis paub xaiv guitar thiab no ces hnub no no ces kuv los ua daim video no qhia peb mus xaiv guitar, mus yuav guitar, yuav lub guitar zoo li cas es nws thiaj li zoo lib thiab thiaj nrov zoo no na. Ua ntej nej yuav yuav guitar no ces nej yuav tsum paub peb nqe lus no. Nqe lus thib ib yom, laminate yom. Lub guitar twg yog laminate no ces lub guitar ntawd ces lawv muab maib as coj los ua xwb na, muab cov ntoo es lawv coj mus raws cav zom es coj los mus ua xwb na. Yog maib as xwb no ces lub guitar nws yuav nrov tsis tshua zoo os, nws yuav nrov tau lub suab tsis ntshiab, nrov tau lub suab tsis meej na. Nws zoo ntawd yom, ces nws yeej swb cov ntoo khoom theb li os. Nqe thib ob no ces yog nqe lawv hu tias top solid yom. Lub guitar twg yog tias nws yog top solid no ces qhov mas hais tias daim ntoo ntawm hauv ntej no na, daim ntoo yom, maib nab no na, daim no ces lawv muab ntoo khoom theb los mus ua na, top solid no yom. Tab sis mas cov ntoo sab tom ntug no los mus rau cov ntoo nram qab no no ces lawv muab maib as xwb. Nyob ven kiag daim ntawm hauv ntej no lawv thiaj muab ntoo khoom theb xwb. Cov no no ces lawv hu hais tias top solid no yom. Top solid no ces nws yuav yog cov uas tus nqi ib nyuag kim zog qis dua cov niag laminate lawm thiab, thiab nws lub suab yuav ib nyuag nrov zoo zog cov niag laminate lawm, vim rau qhov tias daim no nws yog ntoo lawm no, ces nws ib nyuag nrov tau ntshiab nrov tau meej zog lawm thiab no, nrov tau neb zog thiab no yom. Ces hom thib peb uas yog hom kawg no ces hom lawv hu tias all solid yom. Hom no no ces tag nrho lub guitar no na yom, ces lawv yuav muab cov uas ntoo khoom theb coj los mus ua na. Ces lub guitar nws yuav nrov tau zoo, nrov tau ntshiab thiab nrov tau lub suab meej dua na yom. Ces tus nqi, tab sis mas tus nqi nws kim os, cov no na yom, nws khwb kav ntawm cov ntoo, cov ntoo lawv muab coj los ua thiab na. Vim li tias maib du pom tias cov ntoo, ntoo khoom theb tab sis yog ntoo tha mab das xwb pom tej no na yom, nws kuj khwb nrog cov ntawm no thiab. Ces nws kuj nrov txawv mus rau tej pob phej ntoo thiab na, ib txhia ntoo phom, ib txhia ntoo tawv, ib txhia ntoo kuj yog ntoo zoo tej no thiab. Ces lub guitar nws yuav nrov mus txawv li ntawd thiab, ces tus nqi nws kuj kim. Tab sis li cas los tus nqi nws yeej kim tshaj cov laminate na, yog cov maib khoom theb na yom. Ces peb nqe lus no yog peb nqe lus uas nej mus yuav guitar, nej yuav tau noog lawv seb yog hom twg yom. Li ntawd na. Ib qho tseem ceeb thiab yom, kev peb mus xaiv guitar no ces thaum koj twb paub hais tias lub guitar no nws yog hom ntoo twg lawm no ces koj los mus saib ntawm tus tes tuav no, tus fretboard no na yom. Tus no yog tias tus no nkhaus ces cov xais yuav siab lawm. Koj kho, koj txawm muab pem no tshiav kom nws tob, kom cov xais qis kom koj lib los nws yeej tsis zoo lib na. Yom, koj tsum saib tus no kom yiag tsawv thiab cov xais no na, cov xais no kom nws txhob siab siab na. Yog cov xais no siab siab ces koj lib ces mob tes li os. Ces nws tsis zoo lib na, koj lib ib pliag xwb ces zoo nkaus li mob mob yus tes tsis xav lib lawm. Ces koj tsum xaiv kom cov xais no nws txhob siab siab es koj nias no los thiaj ok thiab, thiaj tsis mob yus tes, yus tuav los kom xis tes thiab na. Thiab los mus rau sab nram no yom, qhov no nws kuj muaj phom rau qhov nws nrov thiab os. Yog hais tias daim no na nws yog ntoo no ces nws kuj nrov zoo dua yas thiab, yog tias yog yas xwb ces nws nrov tsis zoo pes tsawg na. Yom, ho tus dawb dawb no, tus txheem no yom, tus no yog tias yog yas xwb ces nws kuj nrov tsis zoo thiab, ib txhia mas lawv muab pob txha na yom. Pob txha no ces nws ua rau cov xais nws nrov zoo dua thiab os. Yom, no na. Tab sis yog tias yog cov guitar nws pheej yig xwb ces xuam ntau nws yog yas tej no xwb. Yog yog ntoo yog pob txha tej no ces nws kim li yom. Ces kuv neb nam rau nej hais tias yuav yuav lub guitar twg nws thiaj phim rau yus no ces nyob ntawm nej yog tias nej nyuam qhuav xyaum lib xwb no ces kuv neb nam rau nej hais tias yuav cov laminate na, cov maib as, cov ntawd yom, yuav cov pheej yig ntawd ua ntej tso. Tab sis mas yus yuav cov laminate kom nws ib nyuag kim zog kom nws ho lib tau zoo tsawv no xav. Yog nej yuav cov kim kim ces yus twb nyuam qhuav lib xwb ces yus twb tsis tau txawj lib thiab ne. Ces thaum yus txawj lib ces nws twb puas thiab lauj na. Ces yuav cov pheej yig cov laminate ntawd coj los mus lib kom yus ho txawj tso yus mam li yuav cov kom nws kim coj los mus lib thiaj li ok na yom. Ok, ces daim video no kuv muab thaij los xaus li no xwb yom, kuj vam thiab cia siab hais tias yuav pab tau rau nej cov kwv ib txhia phooj ywg nej sawv daws uas nej cov tsis tau paub xaiv guitar es nej mus yuav guitar tej zaum nej yuav paub xaiv lawm thiab yom. Es sib ntsib dua daim video, yog leej twg muaj comment dab tsi, muaj lus nug dab tsi los kuj sau ntawv rau kuv hauv qab hauv no ne yom. Sib ntsib dua.